Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e kontinua halo manifestasaun hodi ezije reitór atu fó esklaresimentu kona-ba osan em kaixa UNTL nian ne'ebé kada tinan estudante sira hatama. Manifestasaun ida-ne'e hanesan asaun pasífiku daruak ne'ebé organiza husi Senadu Estudantil hamutuk ho estudante sira iha Kampus Sentrál Dili, tersa-feira ne'e. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, estudante sira blokeia hodi taka metin odamatan gabinete magnífiku reitór nian, hodi dehan, se magnífiku reitór UNTL la foti desizaun no hasoru estudante sira halo esklaresimentu kona-ba osan kaixa ne'e, maka estudante sira mantein halo manifestasaun iha Kampus Sentrál to'o hetan rezultadu. Aleinde ne'e, estudante sira mós lamentavel ho kapasidade reitór nian liga ho osan kaixa UNTL nian ne'ebé la iha rezultadu di'ak. No antes ne'e, estudante sira halo beibeik ona konferénsia imprensa hodi ezije sira-nia direitu kona-ba osan kaixa ne'e, tanba estudante barak mak sei hasoru problema infraestrutura, hanesan sala de aula la sufisiente hodi tuir prosesu aprendizajen ho di'ak, la iha edifísiu própriu, menus fasilidade hanesan kadeira, meza, hariis-fatin no seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.